bạn xu chụp riêng xu và bảy mật đại chúng ta đang rõ cáp sai rồi bảo phê post new tv và nâng post new video và nơi bởi liêm màu đọc nâng hà sập nền tí bạc bạc thang ngày tí đập bấy bạc hè cả nhà chân nằm bí bọn ở phê đi công ca nghe post new tv nâng post new video còn phong thể thơ cáp sai tố nơi tập hiếp cả lại miền cạc này mũi nơi sẵn nông sẵn cắt viên vông mà công cầm phong chám bạc hay cầm phong chám đi ta bảo phô bọn vật thơm từ tuộc bán cứ miền cạc này bạc bạc chẳng bạc bạc chẳng tuần lý bà bà hay dương ở toàn đăng thà mù là hai đời bấy đáy bà khơi nhé bà khơi nhé bà chẳng tuần lý đi bà hay bà đi bà khơi nhé bà hay cái lại đi dương kết khơi nhé bà chia bà rốt chẳng còn đa cầm xa đáy bà hay đa cầm xa này cái lại đi có biên cái lại nhé không lên không ấy đáy bà chết cái lại nhé bà đi bà chỉ cạo này bà chẳng bà chẳng tuần lê bà cấp bài nâng spin cái hai spin spin kỳ sổ ná bà ta spin kỳ sổ ná bà thật nơi trong sân cắt biên vung và trong cổng bông trang và khai cổng bông trang để công ca nghe post new tv nâng post new điện cổng bông tại thư cáp sai to nơi tất đập hiếp cắt hết bản chỉ để biên cản này hay từ tuan phòng mình bật thóm thật chưa ra tha bạc tăng pin mà sao mới nhau hay dục mình nâng cư miền cản này nơi trong cổng bông trang lý cư tuan phòng mình cứ tha phliêng và phliêng kháng hai miền cả lại chất biên kỳ sổ nà nó cứ biết đua đám chơi bà đám chơi mùi cả lại này bà đúc bộ đồ chơi đồ xa miền phliêng hay cho bạc cho บ่าให้ตามปัดปัจจุบันปราบกรมการเงินทำบ่าจะรังตัวเลยนี่คือบ่าตั้งปีหลังเงียบเหมือนยังบ่าตั้งปีหลังเงียบเหมือนยังบ่าเนื้อใบสปีนกีโซนาในไต่มาดองบ่าให้ดอกดอกปรับทั้งไงตีดอกใบบักแห่กันยาชนะปีปอนด์ไปนี่เอาตอนเคยมีนายทอนาได้กอดโจมเอากระไรนี่จะดับใบเรียบจอมบ่ากลมเอาบ่าแต่เคยมีนักพลาสัญญาได้บ่าคือใครท่าปอดจุ่มไปนี่บ่าคือดับพลาสัญญาได้บ่าคือท่าเอาโจ้ไรบ่านี่บ่า ไปมันเคยมาได้จะเพียบได้โครงการเงี้ยโพสต์นิวทีวีกับปงแต่ทุกครับไซต์ตัวนั่นหนึ่งบ่ายสปินกิโซนะบ่าสังกัดเบียร์วงบ่ากรงกับปงจ้างบ่าใครกับปงจ้างไม่แต่ลองให้จิตกระไรนั่นก็มีขมิ้นเลยไปหมดไม่กระไรขมิ้นเลยบ่าขมิ้นเลยมาสั่นเชียบ่ามันบานแฮมปรานกะบ่มันมีนกะแฮมอ้อยบานดีเต้บ่าไปอัดขมิ้นเลยยัยบ่าบอกกอบ่าทะเลโจนี่กระไรนี่ได้ไปหมดกระไรบ่า ใดใบนึงไปมันเจอได้ไปมันสดเจอได้ไปมันเคยบ่าบ่าบ่าเคยบ่าก็ใบนึงสปินกีโซนาในแต่มาดองบ่าไอหยุกเหมือนนึงในกรงกับปงจามคือทำเบียนเพลียงคลางเหมือนเต้นบ่าเพลียงคลางให้กับเบียนดามชื่อบ่าได้บ่าเนื้อก็ใบสปินกีโซนาบ่าดามชื่อได้ดำเนื้อก็ใบตามดอกเพลินนึงบ่าไอประเด็นนี้กรงการยิ่งก่อทุกการไล่ตัว เนื้อกับหลายการหายแต่ว่าท่านนักสังกัดวีลวงมากรงกับปงจ้างมาหายกับปงจ้างในไต่มาดองบาจิกะไหนบะจิรังตุลเล่บะกับใบนักสปินกีโซนาในไต่มาดองเป็นเหมือนเคยไหมในสปินในไต่มาดองบะบะพร้อมส่งช่วยแชร์บะต่อบะให้ยื่นก่อนเหมือนตอนนั่งมีนดังมูหลายได้บะท่ากะไหนบะจิรังตุลเล่นี่บะดามาผิวมูหลายได้ไปคือยื่นดังได้ปลุกโดยสายยื่นก่อนมีนแบบพบนาปเจียปีเหมือนไตรจุ่มนี้ยื่นมือก่อนเนี่ยทอมูทานบานได้บะ ปรกนี้โครงการยังคือการไล่ตัวแบบเป็นไม่เคยมาจิตติดพิบในการไล่การหายแต่มาลองดูจิตสเปียร์กิโซนาบ่าบ่าให้ยังสังเกตคลิปปรกนี้ตอนเคยมีอย่างนี้ทอนะจอกเมาเพื่อการทิพย์จอมกับหลายหนึ่งตีปัตย์ยังเคยมีปอดสายบ่าปอดสายจุ่มเป็นกับหลายหนึ่งให้ยังสังเกตในกับหลายที่ตั้งกับใบนั้นก็มีกับหลายขมิ้นเลยเนี่ยบ่านี่มาหลายขมิ้นเลยเนี่ยบ่าหลายกิจกรรมซานเลยเนี่ยบ่า บ่าสัญชีอ่านมีการปรองบัญญัติได้อาจขมิ้นยี่เลี้ยงยี่เต๋อไปอาจจุลบ่าทะเลดมดาวได้นี่ไปหมดเคยนี่บ่าจัดแดงบ่าได้โครงการงี้โพสต์นิวทีวีหนึ่งโพสต์นิวมีเดียยังกับปงแต่ทุกครับไซต์ตัวนึกติดเพียบกรงกับปงจามในแต่มาดองมาทัดนักสังกัดวิลวงมากรงกับปงจามมาขัดกับปงจามดีประกันในแต่มาดองบ่านักบายนักสปินกีโซนาแต่มาดองบ่า ไอโซบอมโอปจิบรอดบ่าปรองปัญญาพร้อมบ่บ่มาเลงกับไหลนังไอโซมันปัญญาต้องเก็บเซ็กเมนต์ไม่แต่มาดองบ่สันจีก่อนมาเลงกับไหลนังไอบ่สันจีอ่ะมีนกาปรองปัญญาไอเต้วิอาบ่บ่อาบ่ทะเลมาได้บ่นี่เพื่อให้ผมได้เจอได้บ่บ่ให้นุตะเลกินนุบ่าไปมาตะเลกินนุให้ดิได้เคยยังไปมาดิบ่บ่ทำได้บ่เคยยังบ่มันตายแปลกนี่จึงสังเกตเคยตอนมีอย่างนี้ทอนามาจอกเมาถือกาไกลดูมือเรียบจำในกับไหลนังเต้ปัญตายยังสังเกตเคยมีนจองสายบ่จองสายปอดจุ่มเป็น
nâng phô xin viên gồm bông tại thư cáp sai tố nâu tự đập hiệp cát hạt kháng lưu tay bản nọc hay có mình toàn mình bảo phục nào bà chạy bì mình trái ở nhà thóa mù thá rưu mùi có mình trái chùm niên bàn đài bà nịch bà đây mất khởi nhé bà.
bà chỉ cả là nay bà chỉ đang tuần lê bà các bài nó spin kia sô na tay mà đong bà thật là không sự cắt vì vúng bà con cầm bông chạm mặt hết cầm bông chạm bà ấy cái lái này có phía trên chia vật ở phố ở cái bài một tuần lễ và chia vật có tài anh tài đa cầm sàn mà tài một tuần lễ được đấy bà này cái bài nó spin suki sona bà để play mất khơi mình bà play mất khơi bạn chơi đâu đây này bà bạn chơi đâu hay chưa toàn là mù là hết chấp bát với mình bà là có hôn hôn bà hay dục là ấy bà sân chỉ bong ô bà chia vật rư môi cò không mấy mà lên cái lái này bởi sân dây quạt mình bật giặt tế vì ai bà đã ở chỗ chỗ với ai thật đấy bà đi đây mình bà ai thật đấy bà chơi mình tên bà bạn chỉ cả lấy bạn chỉ đang tuần lì bà đi khơi nhé bà khơi bà ô bây giờ là lấy nâng khơi đôi chị ở nhà thoa bà hai chỉ còn chọc máu đi bà khơi nhé bà đi bà khơi nhé bà bạn chỉ đang tuần lì bà bây giờ là lấy công ca nghi thưa ca lại to bà khơi đôi chị mình ở nhà thoa ấy chọc máu đấy bà nè bà hai chị sầm mặt cách mùa than bà còng của bông trang còn cho máu bà khơi những lái môn đi mình tách bà lấy khơi sạp tay khơi ở nhà thoa cho máu phải mình đi bà hai chị còn cho máu hay dương còn một toàn đang mùa hai đấy bán cho bà để lái đấy anh đi còn tay chị bỏ đập miếng bật thom đi phải bà bà đại đi phải mất bà đại đi cái bạn chơi đây bà cái bạn chơi mình tên bà chơi đang tự lý đi bà khơi như bà hay bật sân chia bóng ô bà chị rót rưu môi cò bà không mấy mà lê nhà cầm sàn nơi cả lại ní bà sân chị ở miền ca prong và giặt tế bà vì ai bà bóng có bà ai chú rôi chú rôi thật lẹ bà tuần đào như đấy bà chị đang tự lý ní bà bà mất khơi bà hay cả nạp bì ní bà một đường khơi nhưng lại nữa là nó khơi miền ở nhà thô bà mù thán bà gọt cho màu phần đất bà tì tăng cát hẹt càng lời ní bà lấy gọt cho màu hay bà tì tăng cát hẹt càng lời ní bà bỏ sốt xua đi ba đúng không nhưng mà bị chàng cái xe post nhú bằng cản này đang mà tham liên là mà tàu sẽ chỗ ta bỏ biến bật bằng ai phải dẹt thì ba đúng không mà tàu một cướp mà mày chăng bằng này bà mà tàu phải sẽ cho một cướp bằng này tay mà nước ấy nè bằng này bà biến mà bà phải mất đi tam ca mình chẹt bà vì ở nhà thò mù thán còn ba mình chẹt cứ tha thẻ nó cứ ở miền bà cứ thà bạn nó cứ hà miền mà tàu bà châu con ông rồi đào này cứ mười kêu bà mười kêu bà mẹ phải mười bà bà phải mất tam bật ở mà tàu nếu như con toàn đang tham mà tàu mãi đấy bà thẻ châu rồi đào bà rồi đào để trăng bà tuần lễ bà châu này tại đo bà phải mười bà trắng sông ai bom ôm chỉ bờ rót rồi có bà không may còn mà lên là bà nơi cả lại ní bà sâu mà miên ca phong và giạt thong bà chia bị xe bà mấy của cả lại ní miên mấy mà lấy nè prem bà ai lấy môn này công ca nghe post new tv nhưng post tv nhưng bán like bà dạ pe và hai chị đập một tí chiến cờ sự kiện khơi nhà nhà thoa chọc mau cả lại cả hai bàn tay nhưng thưa ca sống phi quát quạt bàn và đào quạt mì đấy cứ tham miên mà tô chồng luôn bị cương cứ thẹn châu tới nóng ở trang tuần lễ đấy bạn đi tay mà đo bà trang tuần lễ đấy bạn đi tay mà đo về mặt khơi bà bàn tay có đã tham miên mình đủ ai rong bu hay tê rư môi cò pa po lo dịch vật tự ăn miên tê còn tay mà tốn thẹn châu tới nóng rồi đáy cả lại bạn sốt trang tuần lễ tay phần nô bà trang tuần lễ tê bà hay giờ toàn đang mà tô cứ mà tô mãi đấy bà mà tô mãi đấy chẳng mơ những lui xuôi và chỉ vào đoạn thành tiếng mới còn gọi đăng tha mà tô để thẹn châu con ông rồi đau bà nít tha tao chỉ mà tô nó chỉ mà tô mạo vậy chẳng mơ những xuôi quạt và thành tiếng mới chẳng mơ những xuôi pô mà tô mãi cái pô sẹn rồi sao cái đấy vậy cho miên mình nuôi miên đấy ấy mình nuôi vậy ô bài vân khơi bài chướng bài vân đu bài chướng bài vân mà bài chướng bài bà nhưng bài chướng bà nè chi bài chướng bà bà mình cha bà mình cha mà tô để thẹn châu con nong cả lái bà đau cái thai thà bạn trang tuần lì thì tại mà đo nó khơi mà khơi bài vân bài chướng khơi ta bà khơi bài chướng ta bà ô nơi nã bong bà nơi sòng cắt
ແລະຕາມດານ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 ຕາ
ແລະຄືຍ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 
khơi bài chơi quát bên đi bài chơi quát bên đi bà khơi bài chơi quát bà đi bà hay công khai như like bà hay chị buôn đồng một tí kết khơi miền ở nhà thua mù than còn cho mọi đài và tại lùi xuống quạt tới còn bà mình chạy tha mà tô thay một kêu tiếng thẹn châu không nóng nằng và tại miền mà nuôi rong được buôn rồi mới có bà bỏ loại chỉ vừa ăn miền tây bà hay đi còn tại chị bỏ mình thầm để công khai nghe post new tv nâng post new media dương còn bông tại thứ cáp sai to lên bậc ní thật nơi nông sản cát vì vúng còn còn bông chám khai còn bông chám cấp bay đường spin kỹ sơn hà tại mà đòn bà đi khởi bà à là nhà thoa ban đặc sai phải mình đặc sai đi bỏ chung mình mà bỏ chung mình cả lại các bà ti tăng để bạn chơi đang tuần lễ đi phải với bà đi còn đặc bà còn đặc hay còn miếng đặc ham đi plan đi cứ plan ham châu bà còn đặc còn đặc plan nhà đó ham châu lại bà mới đặc tính của ô này ham châu phải mình đi bà đi đây là ham châu bà còn đặc ham châu đấy bà nhà thoa ban ti sai đi bật chung mình cả lại ti tăng lại bạn chơi đang tuần lễ đi bà chấp phụ miễn đăng khai tam chủng lý những con ai mà phơi ca chua chua bình nát phụ ai miễn đăng khai phụ đăng đấy chẳng vui đăng mau lại thế chồng mấy khơi miên ở nhà thoa mù than cho mau mới quạt rồi mấy miên chồng miên mà quạt trong một tuần một lần mấy nhỉ anh đi cá còng một cuồng chám này nhưng thà chẳng đấy vận tài quạt quạt thà miên một tấu thẹn châu vận tài mình phá po lấy chẳng vui mà vận tài phải chỉ chủng lý còn đăng ấy phụ tài mười bạn sợ đấy tam cái đi cá tới xã lưới á phụ chẳng này anh nó tam tuần lễ có cái nhiều xu để trồng mấy con hạt giòn như vậy. Dạ. Con hạt giòn được bốn lên. Lấy con này này bà. Ô quân phù. Bà phải mình đi bà trăng tuần lễ đi bà hay tam bà phù quan miền bắc thắm cái ta tăng pi là nghỉ mấy nhá. Pu tăng nghỉ mấy nhá. Mau mau vài mán pu ta mười. Miền đất cho những mảnh phim bà làm ở đây đang được ngáo nhưng chỉ mà cứ làm ngáo bà làm ngáo bà phải mất ta và phụ quan mình và tham và tu mà chỉ biết rót ha trang tuần lễ đi bạn tăng vì lý mau mua dụng mình nhá bà mau mua dụng mình nút hay dụng mình nắng để nhóm chi nơi ta mà spin kia sơn á nhưng kết khơi miền đam ngáo với đam này các bài này spin kia sơn á nó có miền bạn rồi lùm này vận tải đôi ở miền papua lo mà nút papua lo rồi dân rừng có papua vay xe ở tây còn tại đuôi bạn ở miền đam này bà này đừng các bài spin kia sơn á tăng tình dụng mình này bà hãy lấy bật nick trong càng nghe post new tv đừng post new để những còn phong tại thời cap sai to nơi tự tập hiệp đừng còn còn phong chạm to tại mà đòn hành chi xét xong bắt đầu nhau chỉ sai xa thì bắt đầu bóng ôn và chi bắt đầu tầng ơ bà phê mà lên cả lại nâng rưu mùi của nóm con mà lấy xong mà miên ca bóng một giặt phòng vô mình thấy chủng lý của toàn bàn rịp chóm rưu mùi của thư ca chút chút nơi cả lại bạn chưa đang tổn lý đi tì là nơi bật đi bà phần tay môn đi một tích môn đi những like và hai chị pram đọc một tí dưới kết khương tha ta bộ là miên lụi pram mất ha quạt chị ạ thì ca còn có bóng chạm còn bán cho mọi thuộc đất lại nâng hay còn thư ca xài đứng quạt chung mình lại nâng đá thá mình nói đã ham châu bà ham châu bà ham châu chẳng biết là cái kia ham châu mình nói mình lấy gì bố cả lại nó chết cái này cái lại cái lại chết cái mấy chìm xe chìm rót tay để pê là nghĩa rồi mới có pê được xia lại mới để chẹn nó còn tay để nó con mò lên nơi cả lại nè bố cả lại nó cứ cả lại cái mấy lên mà cả lại cái mấy lên chẳng pi chồng ngay pi cả lại cái mấy lên tay ở trang bạn tự lấy nó cứ gặp ngay bị kia tế nó chết kia tế cái này chết kia tay mà đo bà chỉ biết xét này ở bom ôm và chỉ rót không khai được bông chám đưa môi còn nẹt còn bông chám tại một đó bà xanh mà lên cái lại nước sôi miên cá trong một giạt phong bà đưa chỉ miên cồn cồn mình thả cồn đưa mình trái thì chỗ nào quất đà là nghĩ lát quất đà hạt pran tam đong từ lê bà các bài nâng ấy tới dục lại ấy bà xanh chia cái lại nâng miên phướng mình ấy đi bà xanh chia cái lại nâng ọt miên phướng đưa môi lửng ngất vì ai đà tới xẹp là lệch mới đà chỗ thẹn bà thẹn đà các bài cái lại bạn nâng bà phú mà tàu nó cứ thà bạ châu không nó một cái đường hài bắt sầm nang mình tên mình nu mình bạ po lo chụp vật hái mình nu qua mình rong được bụi đài còn tại bạn mà tàu ta mà phục quan mình mà tham tụ ban pi chưa rót ha mà tàu cái đấy vui mà tàu sang cái đấy thì sang cái đấy nút bài trường quạt nút bài trường phải mình bài trường quạt nút bà bài trường nút bà bài trường này phải mình bài trường nhom sốm tích ở phải mình bài trường bà nếu chưa bài trường bo mà trang mà tàu đại quạt lẹ châu ca bị dụng mình
nơi đường trắng tuần lễ các bài đường spin kinh sơn ná và sông cát bị vốn trong cổng phong chám và khai cổng phong chám tăng pi vừa mau mui vậy nó tam và phục quan miếng và tổ ban pi chi rót còn ban prap cổng càng như post new tv đường post new media dương bà mi prai mani hay dưới còn một toàn miếng và phục nam và chạm pi mình tray chấm nín như mui cả nhà thò ở ban lồng ắt cả này khẳng lớn đi ban này bàn tay muốn điểm tích sự kết khơi tham miên lục adica trong cổng phong chám còn ban cho một đo thì tăng cả hai khẳng lớn đi đá bàn tay nhưng ban su giữa phía quát quạt tha miền mặt tàu mình cứ đứng cứ thẹn châu từ khung nông tay mặt đò bà mặt tàu cứ đứng bà bàn tay mình papo là mình nuôi rồng là bùi tì bà phải biết sôi chơi xe và to bà anh đi con thì chỉ pon mình mặt thom để lại tì con mình toàn bàn pon mình ăn đưa mui còn miền là phục nam bật chẹp pi mình tray chấm nướng đưa mui còn nhà thom mù than than nắng ở ban đồng ăn này bà anh đi con để công càng nghĩ sai chia đồng năng ở bom ô bị chụp rót con đào đồng hải cay hạt pran hạt tang các bài mọt tử lý nắng sôi miền cao trong một dạng chìm xe con non con mình lên ta một tỷ lệ nó vừa cái lãi bay cái lãi bị kia nó cứ miên cái lãi đi bà mình lên bà mình lên tụi tụi nhưng bà chẳng mà sân chỉ có đăng po làm viên đăng tế còn ai mà lên châu ấy tới với ai đài tới không mà đài ở lại mưa đi mưa nút không miên bà còn lên tới còn khinh đăng xếp không miên tụi tụi còn đăng tế cho nó đài đang lên tới còn chul bà lại chul thẹt châu bà tụi sân thẹt châu lấy premium để chơi đá bà được chơi nữa bà và phải vẫn xôm xui chui xe và thay mà chỉ xe đo bỏ ô mà chỉ bỏ đầy luôn nơi không sẵn cắt bìa vốn và còn cầm phong trái mà khai cầm phong trái với tay đo và chỉ xe bà đi chia tất tập hiếp bà nơi cả lái cả hai bên mà tất tập hiếp đấy đi cả lái đi bà chỉ xe bà bỏ ô mà chỉ bỏ là nghỉ lãng còn đá hạt pram nắng bà đá hạt pram ta mọt lý nắng bà phải mấy ta mọt lý thì tay đo bà cả lái đi bà đi bà ba dương sự kết khơi cả lái thì tăng năng cứ thay nhà thoa ban tiếng sai trung vinh ở hai bà còn đại plat ham châu bà còn đại plat nhà bà còn trầm trời đây bà cứ thay ham châu bà ham châu bà đi bà khơi nha bà đi cả lái mấy lấy tay mà đo bà chỉ sẽ bỏ ôm chỉ bỏ đây luôn nơi sân cát bìa vốn bà còn còn phong chám bà khai còn phong chám đi tay mà đo bà nơi đường khắp bài spin kisona đi bà về mặt khơi bà ba hai mà tô xong cái rê để thẹt châu nó nhưng mưa toàn khơi nếp hai chi cả lái bạ trang từ lấy nó đắng chưa đâu đưa mua dần na còn riêng mình đắng đá và riêng mình đắng bà đi về mình khơi với bà đi bà và tay sầm nắng nè mà cha mà tô của rê nó cứ thà mình rôn được bụi tê còn đã bạn mà tô bóc con ở mùi cương để thẹt châu tới không bà rồi đài để trang từ lấy bạn đi bà hay bạn đang tăng thì dụng mình nhá lì màu mùi dụng mình chiên châu thay thì tập bấy hai cái nhá cho năm pi con là tại mà đo bà hay dụng mình nó cứ thà pliêng khăn mềm tên bà nó còn của phong tràm nâng bà cứ pliêng hay cho khăn mềm tên bà nó còn của phong tràm đi tay mà đo bà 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 sống chơi xe video này mà nè mùi phóng mà đảm bà giới bóng ôm chì rọt gọt mình cả prong và giặt đáy bà chì bì xe bà bóng ôm chì rọt gọt đá hạt pran nơi mùi còn nom con mà lên bên là nghịch ấy bà xô mình cả prong và giặt không bà đi khơi nhé bà ba phải mất công ca nghe những phong còn lái nhưng mà lái nó trong khơi tham mà tàu của rê nó cứ ta lẹ châu nó ở khơi phải mất bà còn tái tham biết lẹ mà tàu của rê châu lòng nâng bà mà tàu sang của rê mình khương còn tái công ca nghe ngọc phong tại phải đặt ruột hiệp đá đi còn tái khơi miên bài trướng mà bài trướng này bài trướng một hàng này bọt rồi bọt mặt cha mà tàu của rê phải đây mà bài trướng con này bà trướng bà บ่ลูกพี่กรมมันจะไปจับอัดจับเต้าเฮียบ่โหดิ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 บ
tơ lú vợ chắc tao bà lú cái na cái thơ lú cái chạy bị tông cái kéo trường sạp cổ mòm na mòm và hậu buồn đầy dương thôn bị lơ à nó tam lẹ đạp chạy cái tê ông mày chạy tê ôi bao nhiêu thơ ta ta là biết mà nâng do tàu ôi ta lú chứ thơ mấy thơ ta bạ chắc đây giờ phơi mấy cái đó bạo mày bao nhiêu thơ ta đã tơ lú ta tê đã tơ lú kéo tới miền anh mòm bà
kê thức đôi khá nhưng kê thức khứ viết sân. Bà. Bà kê thức khứ viết ở viên mòm chân máu kì chắc sạp chắc ấy hồi hói. Bởi dương đã lưu chân mến, bên tay dương chắc tạo lưu nồng. Chắc không mày? Bà kê thức khứ hồi mòm, thức xâm khán bát lưu nó kê thức mòm. Bà. Bán tắc về hô máu viết ở lịch, viết ở chúa. Bà. Rồi cái nó chúa. Chúa thở thật đây chẳng hướng anh nữ. Bà. Đây chẳng, đây là bài sạch nó hướng anh nữ. Bà. Anh nữ thế thở thật bạc sốt. Chẳng ông sao là tháng tha mẹ chia lạc, phư tam lạc nạp chạy cái tế không bè? Mẹ này. Chạy cái tế cái thứ ấy, khi mẹ thơ khi mình thứ đấy bà chạy cái tế. Bà chạy cái tế nó thơ viên mình ban đất đó. Bà. Mà thơ ấy đất đó thì chắc tao chạy tấm tấm. Cái phía có phát ấy thầm trâu ấy. Bà, khi bát khéo bát đang ở mòm vô đây đi đây. Mày. Bà, đây hay đây ông bây là bắp đúng mới cái đây mày. À nó đây là bắp à nó đây chạ. Đây chạ ông mày. Ông bắt thì khớm cái hay đây độc. Đây độc độc về là bắp đây là bắp con cồm. Ba. Chẳng tới là bắp nó bị chi ấy đi. Ba ông ba. Ờ quân ông trơn ba. Bờ sân thì chứng thử chạ khứ trong ở mồm. Hâu cho về mình bạ thế. Ba. Ở giờ chứng ở mình thử khứ con cồm mồm thế cái nó lịch tật máu chó bạ ấy. Ba. Cho ông mà lưu tha xe mà tàu mà khương châu là trong mặt bàn đang đây xe mà tàu ấy cây lô về cây lô kim hoa ấy chụp ấy bị chi ở đây nhầm xua nhà thò mưa tha thật xe mà tàu châu là mà khương cây lô mà tàu kia đạn nó châu nó bà tới có tại sao bạch trương mà trương mà trăm tàu này ông này bạch trương khương nhỉ bà ní mà trương còn ní bà tàu xe tự bạt bạt xe châu nó ngay xe nó châu nó bạt này chiếu này nè mà tàu mặc rồi ủa nó đang chụp miếng ná đấy phọc trên từ khổ ấy khổ nó bà cái ở tự thư ở sài gòn tự thư lại bạt tự thư cộm chẳng thế bà qua nắng cái thử thư tơ sài gòn tới cái thử thư bạt nó mòn bà tụ bây tắc hồ tụ bạt cộm từ ly nó cái đó tự thư bạt kẹo cho ông nóng po mấy ở chấm nến ơi đi khá ông miền miền nó sắc xa cho ba luôn chẳng ngon mày bà thư mấy ở ai cái tê bà chạy cái tê nắng cái thà tự sắc xa cho ba luôn cùng tự thư tam sầm nong bò nè để chọn thư nó chơi tự thư đâm bay ở ban tự hủ chứ luôn bà ông đóng sắc sao ấy ban mồm to mình men che ra thứ lý với bù chiang từ lý bù tắc chúa bà mình men che ra thứ ban nó khinh ban mà plate men bà sốt phong là phía biết ban mà plate men quên tới bị ớt thì nia dùng vậy bà chắc ông nóng po vẫn đang ngay bà ớt còn ông mà bà đi chơi ông mà bà phải chia bớt cọt ruộng còn cầm bông cha mà còn nóng po đo là mình tray chia bớt mình tray chủng nia như tay mình đón bà xô mọi phơi lục cầu nhân xô mọi bùng rưng từ lứ cái thái thà lẹ cả nạ bật chạy cả tê bà bà thơ nó ngồi rừng mòm chừng môn tích bà anh chị ca sầm po bà ôm chụp rót đầy cọt ruột nơi con rồng của bông chàm chỉ sẽ đò nhà thoát rư mũi con mình tre chụp nĩ nứng bà quạt sầm po thắt phơi lục cào được cào nó chul chul rư mũi quạt phơi ấy cào nó cứ thắt phơi ngồi rừng mòm mình tích tới bà rừng mòm mình tích tới bà còn mọi thứ chăng bà ôp phải mới đốt đầy nó hiện đàng này phải mình khơi nó đầy đàng này bà đầy đàng mình tên bà nè đại đang mình tên phải mượn khơi như mà nè mà anh chị ca sản phẩm po chi bơ đại quạt prap ở công càng post new tv nâng post đi anh chị ca sản phẩm po và quạt đi số mồi mình tray chấm niêng mà quạt vừa gọi những mòm trường môn tinh tới bà nè khơi như mà xong chia xe và thay mất phải mà bà hay mà chắc mà tấu còn mình toàn khơi mà riêu rồi mà tấu lang bên bên toàn khơi nhiều mà tấu lang bên này bà mà tấu cứ thẹn mà tấu xong rồi đấy tam bảo phục quan mình vật tham tu bán thẹn châu không ông mình khương bà hay chậm nay mà chắc mà tấu nó còn mình toàn khơi mà rồi hút đá pin đấy còn mình toàn khơi mà riêu rồi mà tấu nó lang bên này rồi mới còn mà tấu thẹn tới hàng không ông đào nó chơi pí rồi mới còn giang nam thì mình bà hay chả ô bao này nó phải tăng pin tư đây phải tăng pin tư mà sao chỉ bom ông chịu rót rồi mới còn ấy đăng tế bà ai đào đào kín kín nó ai thẹn tới đá thì khơi nhé bà đi khơi nhé bà ba này thì tăng mà chỉ cả lái cả hai mà chỉ cả này bạn chưa đang tuần lê nữa các bài spin kisana tay mà đo đi vậy khởi đi bà đi nút tuần lê bà khởi nhé bà tuần lê hay nút spin bà spin tay mà đo bà để công càng nghe post new tv nâng post new media dân cầm bông tại thư cam sai to nơi nâng công cầm bông trang to tại mà đo bà đi vậy vẫn khởi nhé bà xong bây giờ nhắm show live bị lừa đi tới coi hiện còn nhớ đá đi bà khởi nhé bà bấm xong chui xe và to tiết hay chìm xe bà bọn ông chỉ biết bà nè con gặp bông cha mà để nom con cô mà lên ấy bà xong một giạt phong bà đi cái lại đi xa cái lại nước chỉ cái lại không may lên đấy bà trong ngay bị cái lại không may lên mau cái lại nước chết kia tế bà hai chia phèm mát bà phèm mát chết kia tế bà sân chia cọt ở trong một giạt tế bà ai không may bà còn lên ấy bà ai lẹ đấy bà và tay mấy thế nhà thua còn đạp một rám còn đạp ham châu hay còn bàn tiền bà dục sai nó cứ quạt chung bên tay mà đòn phải mình nè chọn quạt chung bên cái lại tay mà đòn bà nhà thọ mù than hay muốn tìm tích có khơi nhà thọ mù than có cho mọi đài bà có thả ba mà trẻ cứ thật lẹ một tô mạ xong của đây một khương phần tay mà đúng nó ngon ấy tì hay bài chứng có bà sao cho bài chứng nó mùi cù đài bà
hay dục mình nó cứ tham miễn bạn đàm chơi mới đàm đá bà dục mình nó cứ liên kháng nó còn có bông chạm dục mình tại mà đó bà để còn càng nghĩ post new tv bà đang post gì nhưng còn bông tại thư cáp sai to nơi cả lái bà bạn chưa đang tổ lý tại mà đó phải mới mà khởi bà và xong bom ô và chim loạt bà phòng một giáp phong chim xe bà đại quạt đại hạt pran pe lửng nghĩ bà sân chỉ cả lái nắng chỉ cả lái phía chớn còn đại hạt pran pe lửng nghĩ đại bà và sân chỉ còn ai plek mưa plek ấy dục lại ấy còn ai đã trôi trụ đá ní cả lái ní phải mất khởi bà bà phải mất xong chia sẻ và thêm tiếp bạn làm bay ở nhà thò mù tháng mà còn bàn khơi những còn ai cho một phư cả lại những bàn lươn đá và tay rời xa ngày đi hai chị thay ở tết rồi mua giằng này cứ dương đăng đây và rời xa dương còn mình phục nè và chị ạ pi một tray chuẩn đi như mua còn tray mù tháng ở bàn po làm miên làm ắt tê anh ấy còn tại chị po làm miên và thầm để lái đi bà phải mất bà hay bà bóp ôn chui xe ban chớn kia tới bà bà tự năng ai tự đo mình tre chấm liên rồi mới còn mình tre mù tháng còn bàn khơi chứ còn ai cho còn lươn ca nghĩ đấy bàn lươn bà bàn lươn đá của sân thì còn tục dù tới vì ai bà vì ai bằng co của thân đá và sân chỉ tục dù mà sân thì còn phải lươn ca nghĩ đấy bàn lươn bàn tay là xa ngày đi chỉ ngày là tết chẳng một tay chỉ ca còn thôi ca tê bà ngày đi ngày là tết rồi mới còn hai chị ai ngày chán còn đồng tiền trăm cho một sặc sáng hết phơi lang vinh này dạng na có dương đăng này bà bà xong bong bong chui rót bà chui xe bà thay em tiếp tới bà làm bài oi mình tray chấm nướng như đôi mươi còn tray mù than nó còn bàn khơi bà còn bàn trong một phứ bẩn lướt ở cả lái càng như đang bàn lươn đá bà bát tì tăng xong mình chạy bà nơi đường các bài bà spin khi sơn ná bà sòng cặp vì vuông bà còng cầm bông chám bà khai cầm bông chám đi tay mà đo bà chỉ cả thằng này bà bạn chưa đang tuần lì bà ba giờ sự kết khơi tha mấy có cổng tại cái đài mà mấy cái đài mình tên mà khơi nhé mà cái đài đấy mà khơi nhé mà cái đài khăn mình tên mà hay bị chia bờ rót nơi cổng cổng chạm cột bàn sản phẩm po tam là dạ xa po là miền post new tv nâng post new điện nâng tập đoàn mình tray chuẩn đi như mình tray ở nhà thoa một tháng số mà thưa lục cầu nó gọi bán ba cái thằng thưa ở rừng mòm chừng nâng tích tới ba cổng ao thưa tư ba bị ai bại hình chân ba hay giờ sự kết khơi miết đài những đang đang tu tu miền tây phải không đang đang miền tây tu tu bà smart smart bà đại những đường sư thông thông của má đấy tu miền tây mà bà tu chứ bà đại nữa bà bài cả lại nãy cứ chơi cả lại không ai lấy cái này chơi vào tay tay pin lửng nghĩ bà còn hạt pran bà tay tay pin lửng nghĩ còn hạt pran hạt ấy đá bà khơi nhé bà hay là lấy nữa anh nhá thoa mù than bà còn bàn đặt sai quạt chung mình cả lại nãy hay hay còn bàn đặt mầm rám đây mà bà có đặt một rám cứ thả đi đã ham châu bà một rám cứ đã ham châu bà có đặt một rám và quạt trầm tay đấy bà nhà thoa mù than đi bà đã ham châu đấy bà có đặt quạt xài chung vĩnh bà nên tìm tàng cả hạt càng lớn đi bà khơi nhé bà như sự kiện nơi cồng của pung cham này rìa bậc đi cứ thả mấy cái đáy đó mà mấy cái đáy phần tay dụng mình cứ làm mấy liên kháng cho còn tạ đây bà phần tay bậc đi cứ thả bà mấy cái đáy chạy mà bà đáy kháng bà đáy kháng mình tên bà dừng skate khơi ra cồng của bông chám người ta tất cả phía ba người ta sạt mền tên mà người ta miệt cài vật trở mền tên mà khai của bông chám đấy mà khơi nhá bà bà nó spin phải bắt mà spin mà khơi ta sạt đó spin kia sơn á đó bà tất ấy bà khơi là ho là hay mền tên mà khơi nhá hay cái lái này gọi tay tay bị chia bớt dừng skate khơi ra pin là nghĩ gọi tay tay quạt đa hạt pran hay là nom côn côn quát mà lên bà đi mình cái lái cái thái không lên bà mình lên bà mình tụi những côn côn quát tay tay pin là nghĩ cứ mà lên cái lái nâng bà hay quát tay tay đa hạt pran cái lái nâng phải vật khởi chứ bà hay trong ca nghi trong sway hoặc phục bà mà trang tôi của đấy đấy trong sự phía còn tích tha mù là hai đấy bà ở trong đăng tha quát coi nó cái lại nâng đáy rồi mới còn quạt tụt một tàu nó kia nâng ấy quạt mình nó cái bài nâng mua dạng ná cái trang sự phi quạt đây vào tay sai chứ mình score quạt tạ xin quạt ha quạt nó hú nó ná phùm ná bà sân chia
ngày nắng quạt màu riu rộng một tô và quạt được công ca nghe chứ những thứ ca sủng phi có bật thay tiết bài đăng bị mù là hết vì tầm nào rương ở tập vốn ban chỉ bạn chỉ đang nắng hay một tô quạt tụng lại ná lại ná những ai sủng phi có bật thay tiết bên tai để sai dương mình mang quạt tạt nhiên quạt tê bà hay bật sân chỉ quạt công ca nghe những thứ cá bà xoay được một phố quạt miếng pin một trăm một tô của đây để lẽ chỗ chỉ đang tự lý đi tai một đòn bà hay muốn đi mình tách công ca nghe những like và hai chị đọc một tí nó còn khơi lục thì cá công của phong chán nó chọc máu đài bà chọc máu của những bạn su non quạt bàn tay của quạt mình ai đó bật sầm phi ban làm ở đây còn là bàn prap thá bạn men hay mình đúng không nhận mấy quạt bàn mà trẻ tha ở bên mình đúng ai được bui tê còn tay lẽ một tô chỗ tới nóng cả lại nó ở một cái đường tay phần nóc tê bà hay lấy quạt bàn tạo lập từ bình hơi bà hay cả lại nó quạt bàn khơi bà tiền xài tiền ấy quạt trung bình nên cả lại cả hai cái thay cả lại bạn trang xử lý những cái bàn tiền xài đã quạt trung bình bàn trầm trơ hay có bàn đặt lạ bà sẽ nhán cái đặt ham châu bà ham châu tại một đòn bà phải bật xuống chơi xe video này mình đẹp mũi tới đầm bầy xe bàn là chớn bàn đo đầm đắng tới đo ở nhà thoa mù thán nâng một tay chuẩn niên còn bàn khơi chẳng tới còn ai chọc mò lướn đầm bầy vẫn lướt càng nghĩ đến thôi bàn lướt này bà bật sân chỉ xe bàn tích và hai chị có đặt bàn đằng đầm đằng nâng rương mới có đằng rương nâng tế con bà và hai chị ai còn màu dứt rương muối ngày nâng chị ngày à tết giang na có dựa đằng và hai chị ngày nâng ngày à tết nâng chăng á nâng chăng chị ngày chụp sầm ra nâng chăng và hai chị ai ngày sai rương muối giang na để xa không càng gì nhưng mình miền bắc phục na bắc chè pi mình trai mùa than cái hai thằng mình trai chụp nia bàn tê và mình lấy tụ sạt nẹt nó bàn tê bàn trầm tại thời ca sập sai ở port mình bắt thầm nâng nâng ở ti tang cả lại bà chỉ đang lấy tại mình nô bà chịp xe xong phát đám nhà đó bóng ôm và chịp ra tầng ốc về chịp xe bà ôm và chặt chá ở bên là nghiết của tay tay đá hạt pran bà nó các bài nâng ấy xuống mọi phòng một giặt phóng hay bởi xanh chỉ có nóm con có một lý những bàn tay bà chỉ có khơi cả lại bọt chung với những đã ham châu bà chỉ có khơi phát sinh nhá là nhà thọ đã bàn trầm trời nâng bà chỉ có ở châu thì bà có lại bộ bố con còn lên tới ai rột châu tới bà thịa châu đoàn đài đường đài bà sẽ châu đoàn đài nâng mình và hai chị ai bà mưu mình khơi nái đây bạn bà khơi nha bà. Hay mũi tiết xôm bong bò mình chỉ vừa đoạt bà chỉ được đấy là đây chùm bẩn mà xôm bạc bó xôm một cá bà châu rúm bà cứ rút cho cho tầng ở khnì hay bà sờ vắng xôm quạt bạc bò bà bạc bó xôm ở châu rúm cứ rút cho ra cho tầng ở khnì bà. Mà về mình thì tết đẹp phim nơi ai sẵn cặt vì vốn còn cùng phong trang mà khai cùng phong trang mà tết đẹp phim của sạt đấy bà người ta bà khởi nhé về mình khởi nhưng mà bà về mình xong chơi xe video này mới mà pleang bà tập pleang hồ trò cả dụng mình bán bong trai với bà ta mà phô phong mình mà thăm này nhưng su và chi rất là và hai chị tung trở lại mang mua dụng mình mà chiên châu thay thì tập bấy khay cả nhà cho làm people pay năng bà hai dụng mấy những hai chị mau cũng bơm bảy dụng nắng bảy chiên cái nắng cứ tha nó còn bông trắng cũng mấy pleen khăng mình tiền hai khăng ấy miếng cho còn trạ bà sẽ tập lâm lao nó khơi từ tua po miếng tham miếng bạ đam chơi một đam đấy bà khách đam từng ngáo cái nữa đam từng ngáo nhưng mà score đây và đây nó các bài đang spin kia rồi ná năng bà khi bạn đam chơi một đam này chẳng cứ sòn than tha cho dụng mình khăng mình tiền bà hay sẹp tập phật đi láng từ tua po miết tha khơi miết tha bạn trang từ lý đi bà bạn trang từ lý bên tay cái thai sầm nang miền tên cứ tha mình pát po đó là mình nuôi tê mình nuôi quạt rong được buôi pát po lấy xây tê bà còn bạn trang từ lý bà bạn thọ bảy nắng tại mình nói tê bà sầm nang miền tên bà ไอ้บอมโอเปชิบรอดได้กดเมาเชนโจมือนึงกับไลน์ติตังนั่งคือกดบานสำนองโปตามระยะซาโปรับเบียนพอสิญูทีวีนึงพอสิมดีนึงทาสำนองโปตอดบนไตรจุ่มเลี้ยงบาโซมอยผงรังฟืออย่างน้าไอ้บานรังมอมจุ่มนังพองบาบารังมอมถึงพองบาดักได้ได้บานทมทมนั่งคือได้คือตู้จ้ะบาตู้เหมือนเต้นบาบ่าเคยปีรอดบ่าเคยเชนโจลเชนโจลบ่าเคยกอดมามือกับหลายนั่งบ่าหลายบ่าจางตัวเลนี่บ่าเคยกอดเชนโจลมือหล่อโหดมาเคยนี่เปรมันเคยบ่านี่บ่า
này phải bên bạn bạn tay mà đo này bạn tranh bị kia bao này phải bật khơi mà bạn tranh bị kia tay mà đó mà khơi nhớ ấy ba cái lại này có phải đầy đây ba này bọn đàm xuống đấy đá ai tròn đấy phải tính thẹn tới từng một nước tiết ở đây mới tam nào đang thằng bạn bạn cho đang lấy đang tam này kịp hoa sẽ bọc này chắc cái phong mới còn đi màu đăng khi cái hổ mới khi cái rôm rôm mới chẳng kiểu mới tăng bậc này thằng nới không thằng mà tô cái đấy thằng nới lư thằng nới bà cái thằng cái đấy sao cái đấy một vây rồi lấy một chán thằng ná phu trong su quạt thì mới đăng một chán một chán này ồ chắc ông tay này hạt ra nên đừng hỏi ngay vậy ồ giúp đa tàn bằng tiết ông mày cho ông sẽ nóng po mấy ấy mấy ta mở ở nhà thò năng thừa ban rừng mọc dần năng mấy ông ta mở ra mà ông đừng dạng mà chứ nên bố thơ bị mà đồ ngôi trời chứ muốn lọc bạ này lọc bạ này ta ồ chân nắng bạ tay nhìn nhắc nhóm ở đây mau bình trái chùm nín có phương sơ ban rừng mọc mấy ông ta mở đừng dạng mà chứ nên rõ đỡ hay chắc ông tay là hạt ra nó là anh chị bật chạm nghĩ là phư chết phư cái là hạt ra nó là hạt ra nó chị bật chạm mà hay chắc vì muốn cho nam muốn bạ mà đo ngay dù rồi còn mán cho nam muốn cứ bạ mà đo ngay à lấy bạ mà đo tiết lang pi đo mà không pi đo ngay ờ còn nó thừa mà mực phải đo bà ô phải mà tối nóng tắc ông mày miết tăng một chắc miết ổ một chắc khơi trong trong một chắc thì mất ổ một chắc nó cái bài đang thầy tay thật mấy con mau mà sai này con nơi đang nắng và con phòng mấy con nơi hay con ắt tha miết pa po là bui con đây à cây đáy vậy hay mà tôi tóc kiên đang ngày con coi kiên đang ngày con chim vào được món chim vào lập từ tập đoàn ô bà phải mất là tôi ban po làm miên là con chim vào rót bà còn đài còn đang hạt cá nó cứ tham mà cha mà tôi phật mấy con mau mà xa thì đây bà còn mau hiểu mà tôi còn đôi bên này mà tha ông phán có ba một triệu bẹt tha mình mấy mà tôi nó cho nó xiêm thì miên đây tha con chỉ cho lo cắt đang mong bà con chỉ cho lo cắt cái lại đang mà chỉ cho lo cắt nó tới sốp tới món mà bạ tới tay mà đong bà sốp tay mà đong bà sốp tới món bà sốp bà sốp tới món bà mẹ con tốt lên nâng tế bà hay ông con ba phép công ca nghi dưỡng tha con tay tay mà hát ra nâng chất lưu con khơi nhờ mà trang mà tô bà phật mình đã chất lưu nâng tha mà hộ mà thiếu hộ mà tô quát bên nâng hộ khơi khơi thế bà sẽ châu lăng mà mẹ mà tô nâng mình đây tha mà tô nó tốt nâng lại kia nâng tế mình đây con chi bà con chi chlong cắt cái lại nâng mong bà chi chlong cắt cái lại nâng tơ mau nó chi tức xếp tại bạ sốp cho tay mà đòn và tay con thằng là búa đây là búa đai thì túi chứ bà là búa đai đai thì túi chứ tam ca mình chẹt được không bà ông mà nẹt này con tay là hạt pran ba trên châu pleu nó ngỏ ngay hay con bàn được sập hẹp trong ca như tha hai chỉ pi bảy chín năm mới cái lại pi bảy chín năm muốn gọi bạ đây cái lại nè bà pi bảy chín năm muốn bạ đây ô phải mất đi bốc một lu vào ô phải mất đi bà nè bà ta mà chiêm rót tha cái lại nấy cứ tha mộc lù bà mộc lù ta bà chẳng miên tha thưa nó thưa bộc trăm mộc lù tài mà đỏ bà nấy ta mà phục vào chiêm rót đấy có tha cái lại nó một lù miên ấy bộc màu cái lại nó đang tham mấy giờ nấy và phục chiêm rót đấy khi mà đang ngày nên bữa sau này đang cho ba miền tây chuẩn lý chứ bà khi ông nhẹ xa bò làm miên ba là tâm tập sai sập sai chỉ bò làm miên đấy bà mình ai sơn than ba đấy giờ nấy và phục bò miên chiêm rót có tha nơi cái lại nó cứ mộc lù nè bà phải mình miên lù mới đạp lù màu nắng hay bỏ mà màu cái lại nắng bà đăng thế bà miền tây bị chia bớt thì lấy bị chia bớt cùng phong tây miền cao kẹp ao mờ mờ bà mẹ mà nó mẹ đom cả lại nữa bà chẳng biết đâu mà tàu nó bay mất nhưng mà tàu ăn bò miền trong ba cái bị ông mà nẹt còn ban phèm hay đòi sai còn ban chụp mà cha mà tàu đây buồn mà cha mà tàu chết lư mau phèm nắng còn đại hạt pran hay còn chụp mà cha mà tàu bà còn ban mà chia hay tha mà tàu nó miền tục tê miền tây còn chi bà chi xong cắt là nắng đó chỉ xong cắt là nó bạn sẽ sốp tơ mòn bà sốp tơ đòn và tay mình chạm mà tốn tha rồi được buộc kịch đáy đi bà rồi buộc kịch đáy đi bà kịch đáy thế được mấy con màu riêng mà tôi con mà sai rồi mới còn cho riêu nó cho riêu hồ mà tôi quát khơi hai đứa mình chẳng ai chỉ còn đăng đi nó hàng nóng nó bà đang hỗ trợ bàn bán này rồi vẫn khơi chứ bà lấy bữa chiều rót con màu mà nẹt mà đo màu rồi mưa cả lại nè bà đi khơi chứ bà phải mất chuyên xe và to mà nẹt mui ban can được trả ơn tới bà khởi ban đồng nâng để công can như thưa can lái đó đồng nâng tới đó là nhà thoa mù tháng rồi mới có một trai chủng niên hay một trai chủng niên bà thạ khai đôi mươi thạ khai nó dựa đăng ngay bà ban đã đó quá tới còn khơi còn phải lướt bà phải lướt can như nó chọc máu phơi phim ban lươn đá bà ai bị chìm rót nó còn sủa đá hạt pran rồi mới có
quạt miên con cố mà lấy lại nước ban lươn này bà anh ấy còn đây ca sản phẩm po thế bà bài phần mùi tiết đời xa ngày nít chỉ ngày ở tết phong mà ngày nít chỉ ngày ở tết thăng chân một tay cá quạt chụp sầm mẹ bà ba hay dân sự kết khơi miên bài chướng mà bài chướng mà cha mà tô đại mạ có rẽ sẽ trốn nó khơi miên bài chướng bài chướng sao mà khang thế bà nút bài chướng có nữa bà khơi bài chướng khang đấy ta bà ui bật pin sầm nang mình tên mình men mà tô quan tục xiêm thế còn toàn chi sòng cắt còn là chi liếm cứ tham mà kêu bà còn chi sòng cắt tới chi tốt sẽ tới bạ sốp tới tay mà đong mà sốp chỗ bà người ta đay tay mà đong mà sân chỉ miên video thọt bán đấy đang chỉ lo mưa bắn á mình bảy mất bà lấy chỉ cắt năng lấy bong năng cọp châu năng năng ắt ắt hở chứ nhủ chứ bà nó bạc bị lơ chứ thở bong năng hở rồi thay quay thằng sơn này bạc bị lơ ai này bà bong năng hở rồi chứ lưu thạc bạc pi về chín ông thạc bạc pi về chín bạc mà đó cái này năng pi về chín à khang nó nữa khang nó này bạc này bà bắt tay có thang cái này năng pi và mán pi về chín muốn ông phật phèm nhưng mới thạc bạc này còn tay nhà hạt pran này bà nhưng mà mày này hết phần cái này nhưng đang gặp bạc phần cái này muốn biết bạc này vì muốn và mán chín muốn đây bị nam muốn bạn này hai giờ nó bạn mong kia hai giờ đi mong hai giờ sốt cho tôi mong tiền cho bà đói tiền cho tôi mong bà hai giờ nó à căn hai chàng lấy nó hai giờ mong bà hai giờ mong bạn bạn mặc tiền á nè lấy nó bạn bị bệnh tiền à đi bạn mặc tiền á bà bà phải bắt đây chỉ spin kisuna phải mới bà khơi mà nó cái bài spin kisuna đây tay bà nó không spin đang tay mà đón bà và là lợi đạn con miền đạn sai bạc sai đi sai bằng ram mà ham châu bà ham châu lại bà khơi nhé bà ôi phải mới bà cắt đại rồi mình cắt đại mình tên mà cắt đại khăng à bà cắt đại khăng mình tên bà ấy dương cái tên khơi bị chiêm ba tay anh ta chụp bà mau mình nẹt mà đo nẹt nó châu mới cả lại nắng bật khơi vậy bà bật mất cái nạp pin đi trong càng gì post new tv nâng post new video dương còn sâu mình chạm cả lại tại phần này bà sân chiêm miên ở vai prep rule bottom miên bật thay tiết trong càng gì dương đừng thưa cả update bottom miên ắt bật thay tiết nơi lưu kỳ tầm qua post new video bật thay tiết bà sâu mà cún bà sâu chụp video hay sâu chui xe video đẹp mới mà cún chơi mà